Supremu Tribunál Justisa liuhusi Juíza Konselleira Jacinta Correia deside aplika medida koasaun obrigasaun permanénsia abitasaun ne'ebé previstu iha artigu 139 ba sidadaun Filipina Arnolfo Teves R. Tuir defeza Teves, José Ximenes, ba jornalista sira iha Tribunál Rekursu kuarta ne'e katak, dadeer rona uluk Teves relativamente ho emisaun mandadu detensaun foun. No konselleira juís haree tiha, depois halo analiza, i loraik kontinua ho prosesu estradisaun, hodi rona testemuña na'in ida, pasa ba despaxu medida koasaun kona-ba detensaun nian. Pasiénsia hodi hein to'o kalan ida-ne'e, pelumenus 17 horas liu ita-boot sira-nia mós to'o ami. Hanesan ita-boot sira hatene katak, primeiru, ohin dadeer, rona uluk señór Teves, hanesan rona uluk. Nia reforsa, kuandu halo audisaun rona sasin sira, Teves iha obrigasaun mai iha Supremu Tribunál Justisa, maibé hela iha nia rezidénsia ho desizaun konselleira nian. Terezinha de Deus, STL News.